Karbi Anglong News Channel along Berta Than Ponchia Bang Nilimen Sami Merchilin Han Sepi Tangte Pini Aberta Angton Ben Archuponikta Dipukla Palong APHLC Central Committee Pen Parliamentary Constituency Election 2024 Aputak Review Meeting Kapedopon Pining Ningkan Surihinira Inkorapli Parliamentary Election APHLC Asongpen MP Candidate Kachetoidun J.I. Qatar IS Retired Upon District Home Karbi Anglong West Karbi Anglong Lapen Dimahasau APHLC Aparti Upon Koan Ningkachetepen Vote Kejokpon Ma Pu Aputak Patumi Dipuklapalong Review Meeting Kapamanpon Labangso Aporahut Pirangkiamai Pedoponsi District Home APHLC Asong Apan Ning Kaching Sampen Vote Ke Jogdun Atum Anapan Kachoro Kipi Kapajirpon Lapen Eprangkewang Chilang Arnianta Ning Isipet Pen Kedo to take Chiapan Pirangkiamai Kepapon Along Pen District Home Inglong Aso Kedo An Aradapan Tuning Ripon APHLC Central Committee Pen District Home Inglong Arat Kedo Anapan Kachuropon Karbi Anglong West Karbi Anglong Lapen Dimahasau La District Home Aradatum APHLC Apan Ningkachete Lapen Aningkang Sam Arat Apan Kachuropon Lapu Anlo Inglong Aso Aradatum APHLC Asong Apan Kachinghon Auto Rickshaw Kevek Atum Lapen Truck a Driver Atum Han Kachojor Theng Kachojor O Kachojor Lapen Kaprek Business Ke Klematum Lapen Ke Plang Kipi Kidukelak Heme Jangre Atum Methang Ke Joji Dorde Chiri Anta Mina Akhiada Chinghon Hepen Tangka Puisa Jakong Horang Pen Kichi Kereng Chetapte Pin Pen APHLC Aparti Apan Ke Ongdung Avot Nang Ke Jogduna Pot APHLC Central Committee Atimatum Pen Kachuro Pi Pajerpon Lapen Puthot Eprangkewang Chilang Arni Anseta APHLC Central Committee Team Hoipen Perangkiamai Ke Phapon Along Pen Inglong Aso Arat Kedo Anapanta Chuning Ripon Tu Kachesong Ke Ington Nangni Ning Isipetle Dora Petlonang Kemanga Kam Hemprekang Team Articles 244A Lapen 6 Schedule Chuncheti Ke Chesong Pon Bomlo Nang Pusi District Home Inglong Asorat Kedo Anapan APHLC Central Committee Atim Hoipen Chuning Ripon Tangte APHLC Central Committee Maipu J.I. Qatar IS Retire Pen Perangke Thengnopen Lam Thekaning Cheponalam Arju Iksinang News Report Karbi Anglong News Channel Nang litum kadugave Perangke Tom Pan Chorolo Nang litum ke wang apot APHLC Pen Pini Review Committee a meeting dolo Review Alam Kelang Tu Ako Kelang Tu Voy Nitum election hut koposon Nomaga Cheplang Lai Hu Alam Detail ke cethan un et elang Pini Apor ka ve pen job Seta vote kelong a hisaba bang si Jasemet en lo Nitum choro lo wrong Rup kedo Town kedo atum pananta Duk det atum Theng cho yor chot Han cho yor chot atum anta Auto rickshaw ka solai atum Truck ka solai atum Gari ka solai Taxi ka solai atum anta nil tum hanang rap dun lo Kheti ke claim Arphe ka cho yor Hansu ka cho yor Theng ka cho yor atum anta nil tum hanang rap dun lo Ahut pen ke emekri li lap lepu anta du Athema Duk det amunit Atum Sikak kep veta ni tum hanang rap dun titi Nili tum methang ke Poisa tangka ve APHLC ke La posi rat atum nang ke rap dun pen atangka pen si Nili tum election ta Cedan dun lo La ka cedan dun pen Theglong lo Ason son pen apot Tempering ason Akahin ho ke claim ruling party tu ke claim thap ta dolo La pen apot itum Hai un echot lo sita 2019 aningkan MP election hut nitum APHLC pen Suri thom kep rasir kep So se chot anak nil tum ke long Nono bangke rat atum Nangache tudun pen a jok Lak isira Suri trok ner kepra trok si Nilitum apan vote nang pidat lo Suri
lak isira suri trok ner kebra trok si so selang he dat lapan se tum pulo lapen la puthak ta ko vote belo EVM kang pu pe ta dolang trok si ner kep EVM kang pu pe ta do henodak pomat ko pipilo ne mat ing pu pedet kor kan thi pen da do lapen ke bukajan pen da do lapen ke dak along ka prek pen ta dolang la son thak lap jong si ing pu et lote ni tum lak isira suri trok sir kep so sedet ji ke long ji ong enai seta ba lak hini do ke ji ni tu ke long ji la pot si la ke ninga rong alam rat atum itum hanang nang ke rabdun pen na jok lo rat atum nang ke rabdun puta lata ison lo seta jasemet ke rat atum cicini lo je itum methang a party inglong arat khilonjia okhomia atum adivasi atum duk det boy det atum a party e methang a party a vete itum reng un elo itum along ri long patta cerai un elo pokachi ni pena joksi ne tom phanang rabdun lo nang je tudun lo la si kadowe apanda choro lo la nangidun chot atumta kalilang nangidun un tumta dolang halau so vote ki pi arni athema helo pik pik ke dam nang atum do kilometer klikep la po an ke dam nang atum ta do alang litum nang pidun un edet lo alang litum phanan ta choro lo kilometer akahelo 70 kilometers anda do rokom polling station ka ve la pen ajaha tungge amen ningkan photrok lo amen ka je thap dun ji ka bor I seta amen che thap dun long le det son ta du lo la pen tribal atum amen jasemet karbi atum amen abang la BJP sarkar atum delete varat lo ka delete pagela ka cancel lo ke than lo voter list along pen ni tum ilitum amen nang than pik khang yang lo la pen ajok ilitum ke hai thu the det si ke che tum a party si hai thu rong lo non apor dulang itum che dan unjelang la pot si rat atum phan la si aning chibinang po itum emethang a party che hai vek vete ilitum edet la pen elong ri che rai un e langdam lote theklong po Bengal ta bang TMC la ke amethang a party lo la pen ke Maharashtra ta Marathi atum a party dolo Gujarat ta Gujarati atum a party dolo Delhi asor ta bang amethang a party AAP pu dolo la pen ke North East anathu Khasi Hills ta bang amethang a party si dolo Nagaland ta amethang a party si dolo Mizoram ta amethang a party si dolo Assam bang anarlang non dosita kang duk lapen ilitum bangke non ingtang pon bom lo Mizoram ke amethang party si hai lap hala dake bang amethang tum chalang thek ser lo hala tum ke lasi ilitum ta char lidunang po la solong pini ke lasi nilitum jasemet ke rat atum han kachuru pini a meeting pena jok ni tum churu lo nilitum labang so meeting along MSC a constituency long kep ke nilitum EPSLC tum si haidet lo NC Hills mate di Mahasau along bangke nilitum dam et un edet lama si gorom pani umrongso constituency nilitum haidet lo hamren ta haidet lo so cheng ta hai det lo so cheng dhenta ta hai det lo korkanthi ta hai det lo singhason ta hai det lo lumbajong ta hai det lo sorupothar ta hai det lo nilip ta hai det lo laben dwar bagori ta hai det lo nitu pudam ette singhason bangke non MP ke hai amunit a constituency lo EM revenue omor sing tisol alang li rem tu det hadake neli si ga hai hadake non ka jeplang bangke lasi
munit tum chini bom lo poisa piwaret aling le kidun galilo non ke phak ok pape chuwaret aling le kidun galilo hor pi jun waret aling le kidun galilo munit tum chini lo amit hang adet lapen amit hang ajat amit hang akhei chirai nang ji po lam bang ge chini pik khang jang lo lapen non chini thu bom yelang nilitum bangela ke klem bom po pa chini ja pansi la si pini la po ansi rat atum phan chorosi la bangso a pherangke ame along bangke nitum la po ansi kang ton lo kardom tum ke di lai hui pen oposi non ke ilitum sakorita ve itum arni ga cho dunjia thain anong ga cho dunjia thain da videt lo ke non ke la pena jok ilitum amunit riso o karjang tum bangadet kar nang et lo atumi hetta haladak jurabat along vinayak cement factory along karbio so hamren pen alang lipan pilut jok lo arlu pilut jok lo nang arlu klem dam thapulo machine an off et lo amar alang li lut jok pen machine ko on to der amar pe kring hak pe sek hak alang lipan ke phodam nang pe pot lo dak itum ka chong dat athayan da ka ve pot lo ke dila lasu ka chong dat athayan da ka ve pot si itum duk pik lo a hemaridan da ve der lo pu chichini lo non ke lasi lapu an hedi 39,000 2019 ningkan pen non 39,000 pen non ke 1 lakh isira suri throk ner kepra throk si so si avot itum long tang lo poisa ki pipen gali aning ke hang men si wang lo lagi phere pin men si wang lo non ke phere tu the mu chot po non ke wang tu mu chot po athima BJP le power gali lo non ke central government ke nitum ka chinia tenge BJP ka lidet po lage in netum India block atum si netum pu je pudunang kok lo athema netum ta aphan APHLC ke India block along si dokok kente jongsi angsong jongsi Indian block atum jongsi ini sarkar gothon polongte ladak nangli tumhan gopine award sai nang piponi masa la thoke PG lage nitum ning thelo ili tum ko an ba ke claim un la lo akam ba ke di ko an lo lam ning je dun un ko an lo itung ka pe klang dun un lai lo sir thelang la Assam Chief Minister Mr. Sola ka kaning je la press meet ka kaning je do particular religion atum ke BJP against loksi ki claim ko kam claim apen BJP han vote ki la baso thang nang particular Himanto Biswa Sharma ki pu bange lata hok lo la particular religion alangli ta hala daksi do dun lo alangli tum bangke la tribal lo akur kang dei pu lo ki pu adivasi tum aphan akur kang ne shudra tum birudhe lokse claim la alangli tum bangke la pen alangli tum bangke pu lo dharmo alam pele nang ne pu lo BJP tunge dharmo alam ka ningje lok ben si election che pe hai kalima gala ahok lo ke di lage hindutto bulok si niye ke di lage lahelo amasi la si alang li tum si la so kam nge ke claim lo dharom alam pen la politics pathuge alang li tum lo BJP tum lo lage dharom mong charbo de je bang kapachar wo je phan lok se claim lo neli ili tum si cheri nang po lage tum dharom APHLC penge dharoma teng dharoma na tu pen le tu ke dam kali lo non karbi atum dei non karbi kali lo tribal atum non 1,87,000 nang pi har nitungit karbi atum Christian ko an lo do ha 20,000 lo net 50,000 lo ne ana ajha kan ne ka Christian da kali lo ke halatum ke karbi pusina pi dun lo kente itunge dharom chelang le det lo tumangge karbi pa khai se ke chelang lo lapen kuki pu se ke chelang lo adivasi pu se ke chelang lo lapen naga pu se ke chelang lo ni tungge dharmo le ke chelang ali lo ni to mangge a ho galam lo lagi Karbi rongasar kopili hawar amaya tumpen phirangkya mai kepha
Nijang Karbi Anglong Arlo Kopili Constituency Kiruni Rong Asar Ate Rangalong Karbi Rong Asar Kopili Hawar Amay Tumpen Perangke Mai ke Phapon. Wo sikachiklo ni pioneer capning kansuri hinira inkoira player ni Kiruni Rong Asar Ate Rangalong Karbi Rong Asar Kopili Hawar Amay Tumpen Perangke Mai ke Phapon alamthe Karbi Lo Charlia Song Kes Etum Chingrum Nangjipu alamthe pensi Perangke Mai Phapon. Totang te Perangke Mai ke Phapon along pen lamthe ke thanpon alamthe arjuponik tha. Kiruni pen Kam Singh Dera report Karbi Anglong News Channel. Tongte kini musik taring net cap surin korati arni kini dadak Kiruni rong asar terang along hitum Karbi rong asar Kopili Hawar Amay pen Perangke bitung panetung panangkok nangkok alam the bangke lain lo ilitum Karbi khaya long khaya mor arbung baciku Karbi do char le song atum kacethak aro non bangke ro phonang le tanglo lasi khaya mor arbung baciku bangke atum ke claim ke dam ke chok chia jok non kadok awe rara tum stame ningdu kason nang dukok lo alang itum phan kapang room ji bangke penang ana tum claim lo GGTS benang ceng lo KCS lame ramai tuman ta alang itum phan kapang room iban bor ilo sitalang itum kopiat tong ajemat hane arpu kelong ledet tong ajemat halone mate simbol la joini tong alang itum kedo thekhe dalone si non bangke kapang room kapajutsi ason sinang mandat tahai lo non bangke hiltum kedamtang aru ciklu stame Karbi Rong Asar Amay Central Committee pen stame KCS pen lame ramai tumpen chingwai si nong phong kapang room pen yong si alang itum isi gede te kulonte ini tu makhaya long bangke kese tum han bangke ning chethe na nelo pusin tum Central Committee pen bangche parai lo son ek se hawar tin stame along ri tin stame nel tum press media electronic media pen stame nel tum alang itum han ke hang cheng pon lo na penon niltum na Central Committee atum pen kaparai ateng klonte non ke bang jilang labang su musik thong kep surinang korap di army pero alang nitum phan ke pha kapayut silo lasor ni yong si alang nitum chetong pen singrum the klonte ke bang jilang apor alang nitum kesi potum rong arlo kilot bangai sumtung tahai lo athe pini kese ke claim abang khubang pietum anstame rong arlo pen ke ba lasi rong asar tum amethang arat apanyong si khang thip lo kulon de alang itum sami ke claim ke da bang siksa gata hai lasi ithia ko chini ritu bang kela lo rapchari asong mate political party to hanstame he kachu ningri bang lalo alang litung amethang jongjung awing mate jakong kachu pharangji aphan ajoini pen la kesi tumhan aro ke thak tum loka bangke chokchi la pen no la ka chingrum je long yong si kumane political party tum yong si bidilang no kipidun pen ka pachingrum long le daji jakong yong si than pidun pulun jala bangke chokchi na ya political party pusni tum Karbi Rong Asar amai tumpen bangke uponan kokku lasi niltum kijutsi lo non alang litum phan labang so non tarik thongkep bosik tarik thongkep sulinan korop li arni kehang kone lang tuma chingrum yi chingrum re yong silang litum laso por an yong si chingrum thek thelang pulonte lang pa chingrum tung te pulonte ang par bangka lang litum bangke niltum Rong Asar amai pen bangke
khai amoy arbu bata irelo lapen alang litum phan bangke khai hijanang bong kapacelang seletji mate kapacar boji asong bisi litum bangke irnang kopku nasi pini niltum rangke abitum phan ke phapen labangso alam theba niltum la social media bisi niltum pacet tapu sekwan chalo Di Pluso da thora arwadatum di Pluso alang royalong delong kavidet penajok kedam kewang aning kan pupu parai harai kacheleng chephan kisung kachetong nang Lason si sar palam the an phudang klok chong hongun e pua son thot si dolamara di Pluso da thora arwadatum nonamat delong nang semar pivek nang jipusi ratpen karbi anglo autonomous council kachariatuma phan ke hang padupo Lason si patumi wo signify nar kep ning kan suri hinira inkoira pli lakha inkoira trok duabar Greek constituency ke parlo dolamara di Pluso da thora arat pen lamthe isi MLA Dr Numal Momina hinpen batai ke thom an RCC adolong pipo pupena jok rong arat atum ning arong pikpiklo lapen ning chethe piklo setame sar palam thea sonsi ana phudang klok chong hongun epua son thot si nilitum di Pluso da thora arat ke kedam kiwang sungpik an pinlo langroi kedokok pen parai harai kache kapji sungpik an lapen osomar lokacharli atumta ahut pen ke kidun longle lapen ahut pen ke dunlong chita hem kachewang ahut langpar un epo arning kangthim an cholong le dep titilo Lasi prabjin pen RCC dolong nang selampi pa prap non pusi rong arat kedo anatum pen chuningri padupon Totangte ko ana hokma lang ikthala pen archu iktha Dua Barguri pen Edverson ko report Karbiang Long News Channel Kona pen lodon ke bang ke Ni tum ke pu dadora pen da dhora pen nona tum hichi pen tong hem ke dam iklo ma kalang lo hem si dampu pulu Acha na tum la ningkan stame la solang ke par na tum la bike ke pon munit ke so ke pon na tum la person lok bang na tum ke dam lo ma la son lo sar ni tum ke dam lo kan kai ta ni tum ke la anikan da la son lo ke dam ta hedi mane ke dam pe ke sak ke du ke sarkar so nang rabji puta pini ani ta me ne ke pu bo ta me nang rab re la nona tum ko an ning ke chithe du la non mumin nang chichakan det pen mumin na chak pen Chudu iti bang lo naki chak lo tami kusoyi ni tami kidam tanga aning kada da klempo pulo sita kupuson tong non klempo ini klempon pini tami da klempon pu kusi kasi chakang ke dolo tami so ini ki thege dolo he na tum na non bage la kusolo sar mane nang piji bote prabjin pe nang pite pojalo nang le men son edi nilme apa to ki okay tum ke non ke bat ke charchong pon si pon iklo di okay chachong pon log lo na tum ningkan wang ta la puson lo ma Nikan nang tala puson lo da ke lang khirote baita paron edor pu ke chachong sirap si pu chachong pon bom na tum ke diplup so so di pu so ta ke na tum phan je Ningit ke dolo mane chachakang lo tami non mane prabjin pen nang selam pieson te manen ni pulo na tum bang non prabjin pen aslam pe son te biala di churo Tangte bini aberta ke lapo ansi kangton pon iglo do me thak me kurwang thu